ถ้าเราวัดเพิ่นก็ไปตำละหลาย ก็รวมตำบลก็เป็น 20,000 หมดแล้ว แต่เงินตำบล 6,000 สมบูรณ์ที่แล้ว ของพ่อบรรทมบางทีก็เป็นหมื่นกว่าหมดแล้ว กันนับๆ ใส่กัน แล้วมีหลวงพ่อนั่นล่ะ Saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te, dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nib āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Ete hotu sabbadā. Buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā. Dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Loke hi devate parivājje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālammaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto evā ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. มาแล้ว หลวงพ่ออำเภอก็มาแล้ว หลวงพ่อที่ปรึกษาก็มาแล้ว หลายองค์ พระเถระ หลวงพ่อหลวงตูม เชิญชวนให้ แต่ว่าสิไปงานศพหลวงพ่อ อัน โสภิน โสภโก Kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe dīpe raṭṭhe ca gāme taru Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañca satta sabbā Dutiyassapi namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā namokārānubhāvena sukhā brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā tena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā tena saccena suvatthi hotu. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato manussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko sāvakasaṅgho ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho sāmīcipaṭipanno cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo taṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tante jayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muni tā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ sahite ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajje sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattevāna sādaraṃ sammoditvā ca tena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ampi mahesinaṃ maggāhatakile saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dve nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave nakkhattayakkha upaddave. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu. Rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ.